Mae Ysgol Dyffryn Conwy yn ysgol dwyieithog yn Dyffryn Conwy. Da ni'n gwasanaethu tref Llanrwst a ardal wledig eang yn Dyffryn Conwy o amgylch Llanrwst hefyd. Mae gynnon ni 40 ysgol gynradd sydd yn ymbydo ni. Mae'n golygu bod ni'n ysgol cymunedol. Mae'r plant wedi dysgu a cydweithio ac i dynnu efo'i gilydd yn ei ysgolion cynradd cyn cyrraedd yma. Mae gennym ni 660 o ddisgyblion yn yr ysgol ar hyn o bryd. Da ni'n ysgol 11 i 18, felly mae 6 dosbarth yma hefyd. A mae gen i oddeutu 42 aelod o staff dysgu llawn amser yn yr ysgol. Mae'r weledigaeth ar gyfer y cwricwlwm newydd wedi bod yn ymwneud â codi ymwybyddiaeth a dechrau bod yn barod ar gyfer y cwricwlwm newydd. Felly fel ysgol arloesi ieithoedd llythrennedd a chyfathrebu ac yn rôl fel arweinydd y maes dysgu a profiad hynny ar gyfer Llywodraeth Cymru a Gwe. Da ni wedi gweithio dros y 2 flynedd diwetha i godi ymwybyddiaeth staff, rhieni, llywodraethwyr a'r gymuned ehangach am y cwricwlwm newydd, a wedi defnyddio hynny i ddechrau deall ieithwedd y cwricwlwm, y prif syniadau a dechrau meddwl amdan maes ieithoedd yn benodol. Felly mae hynny'n cynnwys prosiect mewn ieithoedd rhyngwladol efo'n ysgolion cynradd, a mi fi o'n i'n gweithio ar hynny blwyddyn diwetha efo blwyddyn 5 a blwyddyn 6 yn bennaf, ac erbyn hyn mae hynny wedi trosglwyddo i flwyddyn 7 a disgyblion wedi elwa o'r profiad hynny o ehangu i ymwybyddiaeth falle o un iaith yn yr uwchradd, cychwyn ychydig yn gynt a meddwl am y cysylltiadau sydd rhwng ieithoedd, a mae'r arfen yna wedi cael ei rannu ar draws y rhanbarth fel arfer dda hefyd. Mae'n debyg na un o'r heriau mwyaf ni fel ysgol uwchradd ydy cadw'r balans rhwng y cwricwlwm sydd gen ni yn gyfredol a pwysau arholiad a bod yn barod i gynllunio a gweithio tuag at y cwricwlwm newydd. A mae'n gyfnod o newid a mae hynny'n gallu bod yn heriol o ran ei reoli. Mae'n debyg un o'r cyfleoedd gododd llynedd oedd efo newidiadau mewn arweinyddiaeth, mewn celf a mewn cerdd. Mi wnaethon ni greu swydd newydd arweinydd celfyddydau mynegiannol oedd yn paratoi ni tuag at y cwricwlwm newydd, ond hefyd yn diogelu y 2 bwnc fel pynciau sydd yn cael ei arholi gyda ni yma, pynciau diwylliannol pwysig iawn i ni, a dechrau creu cyd-destun o gydweithio rhwng y 2 bwnc, drama yn rhan o'r cydweithio hefyd. A mae wedi bod yn braf iawn eleni i'r maes newydd fod yn cydweithio efo Menter Conwy o'r rhan datblygu y Gymraeg trwy prosiect celfyddydau mynegiannol, defnyddio ymarferwyr lleol a cydweithio a'r prosiect rhwng cerdd a celf a rhywfaint o ddramau mewn hefyd. Da ni mewn lleoliad arbennig fel ysgol i fod yn defnyddio'r ardal sydd o'n cwmpas ni a i fod yn mynd at dysgu allan i'r ardal leol i fod yn gwneud defnydd o pethau hanesyddol, diwylliannol sydd ar stepan drws, yr ardal daearyddol. Mae'n wych gallu mynd allan ac astudio'r meysydd hynny a fi gynnon ni fwy o gyfleoedd o dan y cwricwlwm newydd i fod wneud hynny. Da ni'n byw mewn awdurdod braf iawn, mae yna adnoddau yn stepan drws ni a mae'n adnoddau fel Fenyw Cymru, fel y theatrau, fel profiadau awyr agored sydd yn rhai agos iawn i ni meddiant ohonyn nhw a'i cynllunio ar gyfer y cwricwlwm. Fedron ni ddim o ran cwricwlwm newydd i gyflwyno fo ar ben ein hunain fel ysgolion. Mae'n bwysig iawn bod ni'n gweithio mewn partneriaeth i ni efo'n ysgolion cynradd, efo ysgolion lleol, ond hefyd efo'r gymuned ehangach.